ada satu kitab, tajuk dia Sa'ah wa Sa'ah Gharaib wa Taraib, ditulis oleh orang Mesir, nama dia Syekh Abu Amr Al-Misri. Dia bercerita tentang seorang perempuan dari Saudi Arabia sakit, kemudian dibawa ke Amerika untuk medical check up. Kata doktor di Amerika, dia mesti balik sebab tiada ubat yang boleh menyembuhkan dia. Tak ada harapan lagi untuk hidup sebab tak ada ubat. Lalu kemudian dia pun balik. Dia ingat ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawu mardakum bis sadaqah. Ubatilah orang yang sakit di antara kamu dengan bersedekah. Lalu kemudian dia pun bersedekah. Dia sedekah, selepas itu dia pergi ke hospital. Last sekali dia check up, rupa-rupanya Allah bagikan satu balasan. Tak ada yang susah bagi Allah Ta'ala. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Dia sehat, panjang umur, disebutkanlah oleh Syekh Abu Amr Al-Misri, bi barakati sadaqah, barakah sadaqah. Kemudian pada zaman Imam Abdurrahman Ibnu Mahdi, ada seorang lelaki yang lutut dia bernanah sehingga dia tidak boleh sembahyang, sebab tak boleh rukuk, tak boleh sujud. Lalu kemudian dia datang kepada Imam Abdurrahman Al-Mahdi mengadukan tentang sakit dia. Kata Imam Abdurrahman Mahdi, cuba engkau pergi ke suatu kampung yang di kampung itu tidak ada perigi, tempat mengambil air, kering. Lalu kemudian dia pun membuatkan dengan wang yang ada pada dia, sebab dia tak boleh menggali sendiri. Dia bayarkan, selepas itu keluar air, masyarakat pun boleh mandi, berwudu, minum. Lalu kemudian tak lama selepas itu Allah berikan kesembuhan. Bagi orang medik, apa hubungan sihat dengan sedekah? Tak ada hubungan. Sedekah lain, sihat lain. Tapi bagi orang yang percaya kepada Allah, likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubatnya, dan kita ikhtiar. Berubat itu bagian daripada sunnah. Fatadawu, kata Nabi, maka berubatlah kamu. Ada dulu di Makkah itu namanya Haris bin Kaldah. Bila ada orang sakit, orang pergi kepada Haris bin Kaldah sebab dia belajar perubatan di Jandisabur, Persia. Masa itu orang-orang Arab ini yang paling hebat, yang paling maju, modern adalah orang Persia. Sampai orang Rom pun kalah. Maka dalam Al-Quran ada satu surah Ar-Rum, ghulibatir Rum, bangsa Rom kalah sebab orang Persia yang begitu hebat. Lalu kemudian bila ada orang sakit, berubat kepada Haris bin Kaldah. Itu menunjukkan kita sunnah berubat kepada doktor. Lalu kemudian kata Nabi SAW, ada satu makanan, minuman, alaikum bisyifa'aini, hendaklah kamu berubat dengan dua ubat. Yang pertama al-asal, yang kedua wal Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa, kami turunkan Al-Quran ini sebagai syifa. Bahasa Arabnya ubat ni dua. Yang pertama syifa, yang kedua dawa. Kenapa Allah tak mengatakan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa dawa? Sebab dawa bila diminum, dimakan, boleh sihat, boleh tak sihat. Bahkan beberapa ubat diminum bukan sihat, mati. Tapi kalau syifa, dia mesti sihat. Maka Nabi mengatakan alaikum bisyifa'aini, hendaklah engkau berubat dengan dua ubat. Itu yang disebut sekarang dengan tibbun nabawi, ubat-ubat daripada madu. Kemudian cuma sekarang orang banyak takut minum madu ni sebab bila dia minum bukan sihat, tapi gula dia pula naik. Rupanya madu pun madu tak original. Banyaklah yang bertanya ke saya, macam mana kita boleh tahu madu ni original, Ustaz? Kata saya, senang aja, bawa balik ke rumah. Kalau isteri marah berarti original. Tak ada perempuan. Kemudian kata Nabi SAW,
likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. Di antara ubatnya adalah al-habbatus sauda syifaun min kulli da'. Habbah macam jintan hitam, dimasak dalam satu cawan, kemudian biarkan air dia berkurang hingga setengah, selepas tu air diminum. Zaman dulu macam tu, dimasak dalam air. Sekarang ni orang dah buat minyak dia atau dimakan dalam bentuk kapsul. Ini semua adalah ubat-ubat. Tapi salah satu ubat yang diajarkan Nabi adalah dawu mardakum bis sadaqah, dengan bersedekah. Pada masa zaman salaf dulu pun ada orang yang dah cuba, pada masa Imam Abdurrahman bin Mahdi. Pada masa moden pun ada orang yang dah cuba, yang diceritakan oleh Syekh Abu Ammar Al-Misri. Dan pada masa saya pun ada juga orang yang cuba. Di kampung tempat saya bagi tazkirah. Lepas saya bagi tazkirah, saya pergi parking ambil kereta, datang seorang lelaki. Ustaz Somad, ya, istri saya sakit. Kata doktor, mohon maaf, di dalam rahimnya ada kista sebesar duit logam, sebesar koin. Nanti bila kista ni diangkat di dalam rahim, nanti mohon maaf, istrinya tak boleh mengandung lagi, mesti operate, diangkat kista ni. Sebab nanti bila tidak, dia makin besar, makin parah, makin teruk. Maka kata doktor, ini mesti diangkat, dan bila diangkat rahim hilang dan tak boleh mengandung lagi. Istri dia menangis. Istri menangis sebab dia tak boleh punya anak. Istri menangis, suami pula tersenyum. Kenapa dia senyum? Tanyalah pada yang senyum-senyum. Dia ingat hadis Nabi, dawu mardakum bis sadaqah. Dia pun bersedekah. Dia sedekah, dia sedekah, dia sedekah. Lepas itu dia cek pergi hospital, dia tengok rupa-rupanya kista ni mengecik, hilang. Kata doktor, awak makan apa? Saya makan macam biasa, tapi saya amalkan hadis Nabi SAW, dawu mardakum bis sadaqah. Hendaklah kamu berubat dengan sedekah. Ubat dengan madu juga, ubat dengan habba sauda, ubat dengan tabib, ubat dengan doktor, tetap. Sebab ini semuanya adalah sunnah. Tapi ubat dengan sedekah, dawu mardakum bis sadaqah. Dan selepas itu bila dia cek, ternyata kata doktor, awak tidak perlu operate, rahimnya selamat, sakitnya sembuh sihat, dan boleh punya anak lagi. Istrinya tersenyum, lakinya pula menangis. Jadi yang saya sampaikan ini ada pada masa lampau, ada pada masa moden, dan ada terjadi di tempat saya sendiri. Tentang masalah dawu mardakum bis sadaqah, berubat dengan sedekah. Terus apalah yang ingin Ustaz sampaikan? Maksud saya, bersedekahlah untuk pembinaan dewan terbuka Masjid Mukim. Bukan untuk kita. Sebenarnya untuk ibarat buah yang masak. Buah ni dia akan jatuh kalau kita jolok. Maka untuk menjatuhkan buah ni adalah dengan sedekah. Maka di antaranya kita sembahyang sunat sudah, sembahyang hajat sudah, sembahyang tahajud sudah, berdoa kepada Allah Ta'ala pun sudah. Tapi ada satu mungkin yang belum kita buat, berniat sedekah. Bolehkah kita bersedekah dengan niat suatu? Boleh. Mana dalilnya? Dalilnya ada dalam Sahih Al-Bukhari. 1. Dawu mardakum bis sadaqah. 2. Ada seorang lelaki, dia musafir dengan beberapa sahabat dia. Tiba-tiba dalam musafir itu turun hujan. Dia pun masuk ke dalam lubang batu. Manakala mereka sedang berada di dalam lubang batu tadi, turun batu besar menutup pintu, sehingga mereka tertutup, terkunci di dalam, tak boleh keluar. 3 orang di dalam lubang batu. Hadis ini panjang, ada dalam Sahih Al-Bukhari, hadis sahih. 3 orang ini berdoa kepada Allah Ta'ala, menyebut amal-amal dia. Yang pertama, ya Allah, saya punya pembantu, saya ada ternak kambing. Bila pembantu saya ini pergi, duit gaji dia belum dia ambil, maka duit gaji dia itu saya belikan kambing,
kambingnya pun banyak, beranak pinak, kambing pun banyak sekali. Selepas itu tak lama dia balik lagi, datang, saya panggil dia, kamu dulu pembantu saya, iya, kamu pergi tak ada ambil duit gaji, tak ada. Ini kambing yang banyak ni adalah gaji kamu yang dulu yang kamu tak ambil, saya belikan kambing, maka ambillah kambing ni semua untuk kamu. Pembantu saya itu mengambil kambing itu semua, dia ambil, satu pun tak ada tinggal. Ya Allah, kalau memang sedekah ini boleh saya jadikan sebagai tawassul untuk beribadah, bukakanlah pintu lubang batu ini. Terbuka pintu lubang batu tawassul. Ini mengamalkan ayat firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, ittaqullah, takutlah kamu kepada Allah, wabtaghu ilaihil wasilah, bertawassullah. Tawassul yang tak ada ikhtilaf di antara ulama adalah bertawassul dengan amal soleh, dan amal soleh number one yang paling elok sekali adalah bertawassul dengan sedekah. Itu boleh orang bertawassul kepada Allah dengan menyebut sedekah. Ini hadisnya, ya Allah, berkat sedekah saya maka bukakanlah pintu lubang batu ini. Jadi kalau kita sekarang, bolehkah kita bertawassul? Boleh, berdasarkan hadis nih. Macam mana kita bertawassul? Ya Allah, berkat wakaf dewan terbuka Masjid Mukim nih, bukakanlah, kita tak ada lubang batu. Lubang batu ni adalah simbol, maknanya kesusahan-kesusahan hidup. Berkat infak, sedekah, wakaf untuk apa nama? Dewan terbuka Masjid Mukim ni, ya Allah, bukakanlah jodoh yang belum ada jodoh, yang sudah jangan minta lagi. Mudah-mudahan yang belum ada jodoh dapat jodoh yang baik-baik. Saya tengok yang bilang amin ni banyak juga macam yang dah nikah. Minta kepada Allah SWT dengan bertawassul, berwasilah. Yang kedua, ada di dalam ni juga, kata dia, saya punya seorang ibu, ada istri dan ada anak. Saya balik ke rumah membawa susu kambing, anak saya menangis, tak saya bagi. Istri saya lapar, tak saya bagi. Saya tunggu ibu dan ayah saya terjaga dari tidur. Bila ayah dan ibu saya terjaga, baru saya bagi susu kambing. Baki-bakinya barulah saya bagi kepada istri dan anak saya. Kalau memang buat baik saya, bakti saya kepada ibu bapa ini boleh saya jadikan sebagai tawassul, bukakanlah pintu lubang batu ini, ya Allah, terbuka sikit. Ini dalil bahwa boleh bertawassul dengan bakti kepada ibu bapa. Yang ketiga, lelaki yang ketiga ini bertawassul juga bukan dengan sedekah, bukan dengan birrul walidain. Kata dia, mohon maaf, saya jatuh cinta dengan sepupu saya, dan maaf kami hampir berzina, tapi manakala saya hampir melakukannya tak jadi sebab saya takut kepada engkau, ya Allah. Kalau dengan takutnya kepada engkau ini saya boleh bertawassul, maka bukakanlah pintu lubang batu ini. Ketiga-tiganya boleh keluar disebabkan tiga amal. Amal yang paling utama sedekah, amal yang kedua bakti kepada ibu bapa, amal yang ketiga takut kepada Allah. Jadi kalaupun kita tak ada harta, kita tak ada ibu bapa, kita masih ada satu harapan, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amal kepada ibu bapa, amal badan. Amal bersedekah, amal harta. Kalaupun tak ada ibu bapa, tak ada sedekah, masih ada harapan satu, amal takut kepada Allah. Makanya di antara doa yang diajarkan Nabi dan pesan khatib di atas mimbar hari Jumat, ittaqullah, takutlah kepada Allah. Jadi kita boleh berdoa, ya Allah, saya bertawassul kepada engkau berkat rasa takut saya kepada engkau. Kita tanamkan takut. Di antara doa yang diajarkan Nabi, Allahumma qsim lana min khasyatika ma yahulu bainana wa baina ma'asik. Tanamkan rasa takut dalam hati saya, dengan rasa takut itu saya menjauh daripada maksiatmu. Mudah-mudahan kita dan anak-anak kita ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, dawu mardakum bis sadaqah. Yang kedua, bertawassul dengan sedekah. Yang ketiga, sampai berapa nih Ustaz? Sampai nampak jamaah tertunduk.
Yang ketiga, shadaqatus sirri tadfa'u mitatassu. Yang ketiga, shadaqatus sirri tadfa'u mitatassu. Sedekah menolak mati su'ul khatimah. Selama ini kita dah tolak su'ul khatimah dengan doa, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la taqtim alaina bi su'il khatimah. Selama ini kita dah tolak su'ul khatimah dengan sembahyang hajat, usolli sunnatal hajat, supaya selamat dari su'ul khatimah. Selama ini bila jumpa dengan tok-tok guru, tuan-tuan guru, minta, tuan guru doakan saya supaya saya mati husnul khatimah. Tapi ada satu cara yang belum kita buat. Apa dia? Shadaqatus sirri tadfa'u mitatassu. Sedekah menyelamatkan diri dari mati su'ul khatimah. Jadi banyak orang salah berfikir. Sebab salah berfikir ni maka dia salah bercakap. Sebab salah bercakap ini dia akan salah berbuat. Saya dah tolong masjid, saya dah tolong buat diwan terbuka. Sebenarnya sedekah ni bukan menolong masjid, bukan menolong diwan terbuka, tapi sedang menolong diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya bersedekah untuk menolong diri dari mati su'ul khatimah. Jadi bila kita masukkan duit, semoga saya selamat dari su'ul khatimah. Di mana-mana bila saya bagi tazkirah untuk derma, kutipan derma, biasanya pengerusi masjid membawa box untuk ambil duit. Tapi di masjid Padang Pak Ahmad ni dia tak ada box, sebab dia terus saja transfer banking. Dia guna barcode. Bila ada box masukkan. Bila lupa bawa duit boleh masukkan cincin, gelang, rantai. Semua, sebab itu di antara yang akan menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, berubat dengan sedekah. Yang kedua, tawassul dengan sedekah. Yang ketiga, menolak su'ul khatimah dengan sedekah. Mudah-mudahan kita semua mati dalam keadaan husnul khatimah. Keempat, selepas manusia dikuburkan masuk ke liang lahat. Yang keempat, apa kata mereka? Disebutkan dalam Al-Quran, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah, kalaulah engkau bagi saya hidup agak sekejap saja, ila ajalin qarib, fa as-saddaqa, saya mahu bersedekah. Dia tak ada cakap saya nak pergi haji, tak ada. Dia tak ada cakap saya nak berjihad, tak ada. Dia tak ada cakap saya akan sembahyang tahajud, tak ada. Dia tak ada cakap saya akan khatam Quran, tak ada. Tapi dia katakan laula akhartani ila ajalin qarib, kalau saya hidup sekejap saja, fa as-saddaqa, saya mahu bersedekah. Kata ulama, kenapa orang mati itu ingin bersedekah? Kenapa dia amalan yang dia minta ingin sedekah? Kata ulama, sebab bila kita mati, amalan yang terus datang menolong kita di alam kubur, alam barzakh adalah sedekah. Amal yang lain menolong juga. Haji, wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa illal jannah. Haji yang mabrur balasannya surga. Nanti selepas bangkit dari kubur, titis siratal mustaqim, pembagian catatan amal, timbang-timbang mizan, baru surga. Tapi sedekah ini dari liang kubur kita sudah ditolong dengan sedekah. Tapi jangan sebab tazkirah Ustaz Somad ni ada yang mendengar sepotong-sepotong 1 minit, lepas tu dia tak sembahyang. Bila ditanya kenapa awak tak sembahyang, saya dah sedekah. As-salatu imaduddin, sembahyang ni tiang agama. Maka sedekah ini macam dinding. Dinding tak boleh kuat kalau tak ada tiang yang kuat. Sembayanglah yang utama. Tapi tiang pun kalau tak ada dinding, kita boleh selesa dalam masjid ni sebab ada tiang sembayang. Ada dinding, dindingnya adalah sedekah. Itulah kenapa kita bersedekah, maka di antaranya adalah sedekah sebagai penolak bala penyakit, sedekah sebagai untuk tawassul, sedekah selamat dari su'ul khatimah, sedekah
adalah amalan yang menyelamatkan di dalam liang lahat. Ma akalta fa'afnaita, yang dimakan busuk. Wa ma labista fa'ablaita, yang dipakai lapuk. Hidup ni cuma dua, makan, pakai. Orang kaya ke, orang miskin ke, ada jawatan ke tak ada jawatan, hidup ni cuma dua, makan, pakai. Sekaya-kayanya orang makan, paling banyak makan tambah 2 kali. Kalau sampai 3 kali kita pun malu. Sekaya-kaya orang pakaian paling banyak 3 lapis. Nah, saya ni 3 lapis nih. Dalam satu, ini 2, ini 3. Kalau ada orang pakai 4 lapis bukan kaya, demam. Hidup ni cuma 2, makan, pakai. Rumah, pakai. Kereta, pakai. Makan, pakai. Makan pun sekarang tak boleh banyak-banyak. Nak makan udang, kolesterol. Nak minum gula, diabetes. Takut makan. Maka 3. Yang pertama, yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang diwakafkan untuk dewan terbuka. Kenapa Ustaz sebut terus? Dia setiap 5 menit mesti disebut. Yang kita pakaikan untuk dewan terbuka, itulah yang akan kekal hingga hari kiamat. Kita dari tanah masuk ke lubang tanah, dimakan cacing tanah, habis. Tapi siapa dulu yang mewakafkan tanah nih? Siapa yang mewakafkan masjid nih? Masya Allah, patutlah sejuk, helikopter di atas. Betuah orang yang berwakaf nih. Jadi siapa yang mengatakan, oh masjid dah cantik, tapi diwan terbuka masih ada kesempatan lagi. Bukan kita nak tolong masjid, kita bukan tolong masjid, kita sedang menolong diri kita sendiri di liang lahat. Yang menyertai kita hanya tinggal sedekah. Anak sehari saja datang dia menangis di kubur kita, lepas tu dia pun lupa. Ustaz Abdul Somad, kata jamaah datang jumpa saya, ya Tuan Haji, semalam saya ziarah ke makam kubur abang saya. Macam mana? Lalangnya setinggi tegak. Rupa-rupanya anak-anak dia yang dia sayang dulu tak ada berziarah kubur. True story, kisah nyata. Anak pun lupa. Isteri macam mana pula? Isteri menunggu kita hanya 4 bulan 10 hari. Selepas itu dia pun diambil orang lain. Surat kereta bertukar, surat tanah bertukar, surat nikah pun bertukar. Apa yang boleh menyertai kita bersama? Itulah yang diceritakan Allah dalam Al-Quran. Laula akhartani ila ajalin qarib, bagilah saya masa sekejap saya untuk hidup. Seandainya hidup 1 minit, apa yang kau buat? Sembahyang pun tak sempat. Fa as-saddaqa, saya ingin bersedekah. 6. Yang ke-6, nanti sampai masanya kita bangkit dari kubur. Selepas masuk kubur, bangkit dari kubur. Idza sama'um fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet-planet bertembung, meletup. Wa idzal biharu fujirat, lautan tsunami. Wa idzal biharu fujirat, wa idzal quburu mu'athirat, semua yang dikubur bangkit balik. Ketika yang dikubur ni bangkit, panas. Ada yang tenggelam kena peluh hingga ke mata kaki, ada yang tenggelam hingga ke dada, ada yang tenggelam hingga ke leher. Tapi ada orang yang tak merasakan panas. Siapa dia? Inilah yang ke-6. Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi, setiap orang akan bernaung di bawah sedekah. Di luar sana panas, tapi ada orang yang di bawah pokok kayu, pokok kelapa tak panas. Kita di dalam ni tak panas sebab ada atap. Di padang mahsyar adakah pokok kayu? Adakah? Tak. Wa takunul jibalu kal ihnil mamfush, macam bulu kambing yang dihembus angin. Tak ada lagi tempat bernaung, tak ada tempat berlindung, tak ada tempat selamat. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi, orang akan bernaung di bawah sedekah. Maka itulah dia orang yang beruntung, orang yang berada di bawah sedekah. Selagi hayat di kandung badan, selagi napas masih berhembus,
selagi nyawa masih ada, selagi kita masih hidup, ada kesempatan. Inilah kesempatan kita untuk bersedekah. Yang sudah bersedekah selepas subuh, alhamdulillah, masih ada kesempatan bersedekah sampailah benaan. Yang hari ini belum ada rezeki, kita sama berdoa kepada Allah, dibukakan Allah Ta'ala pintu rezeki. Begitu juga dengan anak-anak kita. Yang ketujuh, selepas kita padang mahsyar lalu kemudian menuju surga, ada satu pintu surga. Pintu surga ini kata Nabi, ada yang masuk dari surga melalui babus salah, sebab dia banyak sembahyang, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, awabin, isyraq. Ada yang masuk dari pintu babur rayyan, sebab dia banyak puasa sunat, 6 hari di bulan Syawal, puasa Nabi Daud, puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15. Ada yang masuk surga dari babul jihad, sebab dia berjihad di Palestin. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza, Palestin. Ada yang masuk surga dari babul kazimin al-ghaiz, masuk surga sebab melawan marah. Tapi ada satu pintu kata Nabi, babus sadaqah, masuk surga dari pintu sedekah. Mudah-mudahan kita semua ini termasuk yang masuk surga dari babus sadaqah, insyaallah. Ada orang-orang yang masuk surga min haitsu syaa, dari pintu mana saja kamu nak masuk, masuklah. Di antaranya adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar masuk dari babul jihad, sebab dia berjihad. Abu Bakar masuk dari babul kazimin al-ghaiz, sebab dia orang tua yang menahan amarah. Abu Bakar masuk dari babus salah, sebab sembahyangnya banyak. Abu Bakar masuk dari babus sedekah, sebab sedekah dia banyak. Abu Bakar masuk dari pintu yang kata Nabi min haitsu syaa, dari pintu mana saja dia masuk. Kita jauh dari Abu Bakar, tapi kita ada kesempatan. Kalau kita tak sanggup sembahyang sampai bengkak kaki, kalau kita tak berdarah berjihad di Palestina, kalau kita tak sanggup menahan marah, maka kita pilih satu pintu, babus sadaqah, masuk daripada pintu babus sadaqah. Apa kata Nabi SAW? Sab'atun yuzilluhumullah, 7 golongan manusia akan dapat naungan Allah yauma la zilla illa zilluh. Pada hari itu tak ada tempat berlindung, tak ada tempat bernaung. 7 di antara yang 7 itu kata Nabi, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, seseorang yang memberikan sedekah, fa akhfaha, dia sembunyikan, hatta la ta'lamu shimaluh, sampai tangan kirinya tak tahu, ma anfaqat yaminuh, apa yang dibagi oleh tangan kanan. Itu maka kadang bila ada orang bersedekah, dia masukkan duit, tangan kiri dia masukkan poket. Bila kita tanya kenapa, supaya tangan kiri tak tahu. Sebenarnya hadis-hadis ni dia banyak makna yang tersembunyi, tersirat. Bukanlah maknanya tangan kiri tak tahu apa buat tangan kanan, maknanya supaya kita beramal tidak riya. Tapi bukan berarti sahabat Nabi itu amal dia tidak diketahui sahabat yang lain. Nanti panjang umur sehat badan, bila kita masuk ke Masjid Nabawi, itu ada lantai Masjid Nabawi itu yang bercolor oranye. Itu dulu adalah perigi namanya Biraha, yang punya ini namanya Abu Talhah. Sahabat Nabi namanya Abu Talhah. Abu Talhah ni dia punya perigi Biraha. Sampai hari ini air lebih mahal daripada minyak. Biraha. Lalu kemudian dia infakkan, dia sedekahkan Biraha, dia wakafkan Biraha ini kepada Nabi. Ya Rasulullah, ambillah taman ini. Sekarang dah masuk ke dalam Masjid Nabawi. Ustaz bila pergi umrah? Saya pergi umrah tarikh 18 hari bulan Ogos 2026 dalam program namanya Umrah Akbar bersama Ustadz Abdul Somad. Boleh register dari sekarang bersama Insap Travel. Dia iklan masuk selepas 30 menit. Begitulah. Saya nak bagi tahu bahwa bukan berarti sahabat Nabi itu bersedekah, sahabat yang lain tak tahu. Sampai hari ini tempat sedekah Abu Talhah itu tetap dibina untuk mengingat dia.
Bila kita pergi ke belakang Masjid Nabawi, ini Masjid Nabawi, di belakang Masjid Nabawi itu ada bena besar Wakaf Utsman bin Affan. Apa maknanya? Kalau tak boleh tulis, kenapa ada Wakaf Utsman bin Affan? Itu menunjukkan bahwa boleh orang lain tahu selama kita menjaga hati kita. Kalau kita dah pegang duit, kita pegang duit, ada box untuk bena kutipan derma Dewan Terbuka Masjid Mukim Padang Pak Aman. Kita dah pegang duit, kita pegang duit, ada box lalu. Tak jadi kita bersedekah, kita pegang tak jadi sedekah. Bila kita ditanya, kenapa tak jadi sedekah? Saya takut riak. Tarkul amal li ajlin nas riak. Kata Imam Fudail bin Iyad, tak jadi bersedekah sebab takut riak, itulah riak. Kenapa awak tak jadi bersedekah? Saya takut riak. Tarkul amal li ajlin nas riak. Tak jadi beramal kerana takut dipuji orang, riak. Sebaliknya, bagi tahu ke kawan, ni saya ada duit, saya masukkan. Nanti bila saya masukkan, tolong hidupkan kamera ya. Buat balik masuk. Wal amal li ajlin nas syirik. Tak jadi beramal kerana takut dipuji orang, riak. Beramal kerana ingin dipuji orang, syirik. Jadi mana yang betul? Yang betul adalah masukkan bismillah, jaga hati. Kalau terlintas di hati ingin dipuji, ingin digambar, ingin disebut nama, beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kita tahan tak jadi sebab takut dipuji orang, bukanlah suatu perbuatan yang baik. Begitu kata Imam Fudail bin Iyad, yang diambil oleh Imam Abu Hamid Al-Ghazali, bukan kata Ustaz Abdul Somad. Saya tak pernah tazkirah kata saya hanya mengambil pendapat-pendapat para ulama, menyampaikannya kepada umat, lebih selamat daripada kita yang bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Begitulah di dalam ajaran Islam Nabi Muhammad SAW. Kalau memang Allah Ta'ala itu maha kaya, Allah kaya, kenapa dia tidak bina masjid? Kenapa Allah tak benakan masjid? Kenapa mesti kita yang membina masjid? Kata setengah orang, zaman moden ni banyak orang menantang agama. Katanya Allah maha kaya, ya, kenapa dia saja tak bina masjid? Sebenarnya begini, Allah uji badan kita, kita sembahyang. Allah uji lisan kita, kita baca Quran. Allah uji fikiran kita, kita ingat Allah. Allah uji hati kita, kita pun memikir, merenungkan Allah. Tapi ada satu ujian lagi yang kita belum menang. Ujian melawan hawa nafsu memegang uang. Manakala kita pegang ini, disitulah Ustaz Abdul Somad ini pandai bercakap tazkirah tentang sedekah. Ustaz sendiri adakah bersedekah? Saya pernah ditanya orang, Ustaz selalu saya tengok tonton sedekah, Ustaz pernah tak bersedekah? Kata dia. Kata saya begini, ini tazkirah saya di mana-mana ni kan direkod, lepas tu nanti diupload. Jadi ada cameraman yang merekodkan, lepas itu diedit, selepas diedit diupload di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Itu dari YouTube tuh, channel YouTube itu satu bulannya dapat, kalau rupiahnya, kalau didolarkan 1000 dolar 15 juta rupiah, 10.000 dolar sebulan. Channel Ustaz Abdul Somad Official itu setiap bulan dapat 10.000 US dollar tiap bulan. Tapi saya tidak ambil $1 pun, tak pernah saya ambil. Kenapa? Karena dulu manakala membuat channel itu, saya dah katakan, berapapun duit yang dapat dari channel ini, semuanya dipakai untuk pondok, beli minyak, beli gula, beli beras, gaji guru, bayar elektrik, habis semuanya. Makanya kalau ada orang tuduh-tuduh saya, tu Ustaz Somad pakai kereta, tu dari duit YouTube tu. Dari mana engkau tahu? Dari suaranya, tup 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 tup. Jadi bila ada orang bertanya,
ustadz ini hanya pandai bercakap saja. Kami pun berbagi juga, tapi sebab kami bukan orang kaya, tak ada jawatan yang kuasa, maka YouTube itu pun boleh juga dipakai. Jadi kalau tuan-puan jamaah muslimin muslimat dia menonton YouTube, banyak jamaah ni dia tonton YouTube Ustaz Somad ni kajinya malam bila nak tidur. 5 minit dia tonton Ustaz, selepas tu Ustaz tu tonton dia hingga subuh. Itu tidur. Ustaz Somad, saya selalulah tonton Ustaz bila nak tidur, selepas itu Ustaz tonton saya. Jadi sebenarnya dia pun ikut juga bersedekah dengan menonton itu. Saya nak bagi tahu bahawa bercakap menggerakkan lidah ni senang saja, tapi ketika kita berbuat ini, itulah yang paling berat. Kenapa Ustaz tahu berat? Sebab saya pun dalam hati saya, banyak juga $10,000 ini. Dari mana? Dari tazkirah yang masuk ke YouTube itu. Tapi kerana kita dah berjanji, al-wa'du dain, janji adalah hutang. Walladzina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sifat orang beriman adalah menunaikan janji. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang istiqamah menjalankan janji ini insyaallah. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang ke-8. Yang ke-8 kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bacakan ayat, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbah." Orang yang menanam satu biji, dia ambil satu biji jagung, dia masukkan ke dalam tanah, ambatat sab'a sanabil, tumbuh 7 cabang. Wa fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, dalam satu cabang ada 100. Satu jadi 7. Dalam satu cabang ada 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah lipat gandakan lebih banyak lagi. Wallahu wasi'un alim. Allah itu maha luas nikmatnya. Allah maha tahu siapa yang bersedekah, siapa yang tidak. Apakah semua sedekah kita ini diterima Allah Subhanahu wa taala? Wallahu a'lam. Saya tak tahu sembayang saya diterima Allah atau tidak, tapi saya terus sembayang. Kenapa? Karena sembayang adalah ibadah. Saya tak tahu sedekah saya diterima Allah atau tidak, sebab itu urusan Allah. Tapi saya terus bersedekah. Kenapa? Kerana sedekah adalah ibadah. Kita hanya disuruh beribadah. Masalah terima tak terima itu Allah Subhanahu wa taala. Ada 5 yang dirahasiakan Allah. Tak ada yang tahu siapa dapat taubat nasuha. Tak ada yang tahu siapa dapat solat wusta. Tak ada yang tahu siapa dapat Lailatul Qadar. Tak ada yang tahu siapa dapat haji mabrur. Tak ada yang tahu siapa dapat doa mustajab 1 titik hari Jumat. Tapi tanda-tandanya. Jadi kalau ada ulama dikatakan dia dapat Lailatul Qadar, tanda-tanda itu dia dapat. Apalah tanda amal kita diterima Allah? Tanda amal kita diterima Allah ada berubah. Dulu orangnya marah, cepat marah. Selepas mengaji, alhamdulillah Ustaz Somad, dulu suami saya itu pemarah, panas baran, nak mengamuk saja. Selepas mengaji mendengar tazkirah Ustaz Somad, alhamdulillah. Cumana sekarang? Meninggal Ustaz. Dulu sebelum mengaji ini orangnya bakhil, pelit. Kalau ada kutipan derma, cepat-cepat balik. Kalau ada kutipan derma, masuk RM1. Tapi selepas mengaji dengan Ustaz Somad sekarang alhamdulillah, kalau ada kutipan derma, dia dah berubah. Berapa dia bagi? RM1 5 sen. Ada berubah. Berubah dari yang kecil. Kata Nabi SAW, wahai Aisyah, Sayyidatuna Aisyah, seandainya engkau ada 1 biji kurma, fashaqqahu nisfain, belah 2. Ittaqin nar walau bisyiqqi tamrah, selamatkan diri engkau walaupun hanya sebelah kurma. Sebelah kurma pun engkau bagi, sebelah masuk ke mulut engkau, sebelah masuk ke mulut fakir miskin. Itulah yang akan menjaga engkau dari neraka. Seandainya dia wali Allah, sekalipun dia wali Allah, kalau dia bakhil, dicabut Allah kewaliannya. Ada orang yang soleh, yang baik, tapi dia bakhil, dicabut Allah keberkatannya. Ada orang yang sembayangnya biasa-biasa saja, sembayang biasa saja, puasa pun biasa, yang wajib-wajib saja, tapi kemudian dia bersedekah, diberikan Allah keberkahan-keberkahan. Sebenarnya hidup ini yang nak kita cari adalah berkah. Apa berkah itu? Ini air.
ini tak boleh kita tambah menjadi 600 ml, tak boleh kita tambah menjadi 2 liter. Dia memang sudah kecil macam ini. Saya sebenarnya nak bagi tahu, kalau saya biasa bagi tazkirah 60 menit sebab airnya besar. Jadi kalau macam ni 30 menit je. Air ini takkan bertambah. Takkan bertambah sebab memang dah beginilah ukuran dia, tak bertambah. Tapi isinya boleh berubah. Kalau isinya air putih, maka mungkin RM5 paling mahal. Tapi kalau isinya madu, mungkin harganya akan menjadi RM100. Tapi kalau isinya air zam-zam, berapa tiket pesawat ke Makkah? Balik lagi. Sekarang pun banyak orang berduit pun takut pergi. Takut apa? Takut kena rudal dari Donald Trump. Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga dengan umur kita ni. Umur kita ni tak boleh bertambah. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, man ahabba ayyusatalahu fi rizqihi, siapa yang nak rezekinya bertambah, wa yunsa'alahu fi atharihi, nak umurnya bertambah, falyasil rahimahu, hendaklah dia menyambung silaturahim. Mohon maaf, saya nak bertanya kepada jamaah, saya kalau bagi tazkirah, cakap saya ini boleh dipahami tak? Boleh. Oh, alhamdulillah. Sebab kadang kita bagi tazkirah terus, rupa orang tak faham. Jadi cakap saya rupa-rupanya di Kelantan ni boleh dipahami, alhamdulillah. Apa tanda jamaah faham cakap Ustaz Somad? Tengok nanti berapa derma untuk dewan terbuka Masjid Mukim. Nanti pengurusi masjid kalau banyak itu berarti faham, kalau sikit tak faham. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebenarnya umur kita ni, kata Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi, tak boleh bertambah. Kalau Allah dah takdirkan umur saya 50 tahun, sekarang ni umur saya dah 49. Lahir 1977, sekarang dah 2026, 49. Kalau saya ditakdirkan Allah Ta'ala mati umur 50 tahun, tak bertambah. Tapi isinya boleh bertambah. Ada orang umur 50 tahun makan tidur, mati. Tapi ada orang yang 50 tahun dia boleh bersedekah, dia boleh berinfak. Di dalam Quran ni pula banyak dia guna istilah-istilah yang setengah orang, kalau dia wajib namanya zakat. Ada nisabnya, ada haulnya. Nisabnya, haulnya 48 gram. Dan pula ini dia ada haul 1 tahun. Mesti milkut tam, kepemilikannya penuh. Wajib hukumnya. Ini dia zakat. Tapi ada yang tidak wajib. Itulah dia infak. Infak. Siapa dulu yang bagi duit untuk ini infak. Kalau wakaf, wakaf ini lebih khas lagi. Wakaf ada 4 rukun. Yang pertama orang yang berwakaf, yang kedua yang menerima wakaf, yang ketiga apa yang diwakafkan, yang keempat ada ijab dan qabul. Inilah baru dia disebut wakaf. Saya wakafkan tanah ini kepada masjid untuk dibina dewan terbuka tunai. Kata nazir penerima wakaf, kami terima, barulah dia sah menjadi wakaf. Ada yang berwakaf, ada nazir yang menerima wakaf, ada tanah wakaf, dan ada ijab dan qabul. Itu baru dia sebagai wakaf. Saya mendengar tazkirah Ustaz Somad semalam, saya tergerak hati nak berwakaf. Itu ada tanah kosong di Pasir Putih, saya nak wakafkan Ustaz. Tanah siapa? Tak tahu. Macam mana mewakafkan tanah orang? Kita mesti tanah kita. Saya wakafkan tanah pusaka ayah saya. Saya wakafkan tanah pusaka ayah saya. Mana tanahnya? Di Pasir Putih. Tanah siapa? Tanah ayah saya. Pusaka, iya. Ayah dah meninggal, masih hidup. Mana ada pusaka orang hidup? Yang meninggalkan pusaka itu orang mati. Sekarang ni ada orang ayahnya masih hidup, dia pula minta, ayah jangan banyak-banyak bersedekah ya. Sebab apa? Sebab itu nanti untuk saya. Mestinya dialah yang menolong ayahnya, bukan dia pula meminta harta ayahnya. Jadi sekarang ni banyak orang tidak mengaji,
ditambah lagi dengan tamak. Apa yang membuat manusia ini tak mau bersedekah? Asyaitanu ya'idukumul faqra. Syaitan selalu membisikkan fakir. Fakir artinya kurang senang, kurang selesa, kurang kereta, kurang motosikal, kurang rumah, kurang belanja, kurang duit. Asyaitanu ya'idukumul faqra. Selepas manusia ini merasa kurang, wa ya'murukum bil fahsya, dia suruh selalu untuk berbuat dosa. Yang menyelamatkan gitu adalah dengan banyak mengingat mati. Guna mengingat mati itu 3. Yang pertama, turiqul qulub, melembutkan hati. Yang kedua, tudmi'ul ain, melelehkan air mata. Yang ketiga, tazkiratan lil maut, banyak-banyak mengingat mati. Alhaakumut takasur, manusia ini selalu dilalaikan dengan takasur. Takasur banyak anak, banyak rezeki, banyak kereta, banyak rumah, banyak duit, banyak. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir, sampai ke kubur. Makna hatta zurtumul maqabir ini kata ulama 2. Yang pertama, hatta zurtumul maqabir, kamu selalu berbangga-bangga sampai kamu masuk kubur. Tapi ada makna kedua, kata Syekh Atiyah Saqar. Apa kata beliau? Kamu saling berbangga-bangga sampai di kubur pun kamu berbangga-bangga. Bukan sampai di kubur itu berhenti berbangga, sampai di kubur pun kamu tetap juga berbangga-bangga. Cobalah kita tengok di kubur. Ini kubur Tuan Fulan, ini kubur Ustadz Fulan, ini kubur. Saya pernah ziarah ke kubur, datang kawan saya. Mat, kata dia, iya, coba engkau tengok kubur nih. Iya, kau nanti nak mati nak batu warna apa? Kata. Sampai di kubur pun masih orang berbangga-bangga. Sebab dulu mereka, orang Arab jahiliyah, bila ke kubur, mereka akan berbangga-bangga di kubur. Hai Fulan bin Fulan orang paling kaya. Hai Fulan bin Fulan kalau perang tak pernah kalah. Hai Fulan bin Fulan banyak harta. Hai Fulan bin Fulan tinggi kuasa. Sampai di kubur pun dia tetap juga berbangga-bangga. Bukan di kubur itu dia berhenti berbangga. Padahal manusia ini hanyalah setumpuk daging busuk yang akan dimakan cacing tanah. Maka kalau kita sedar hakikat mati, hari Jumat ziarah kubur, berkirim doa arwah, bersedekah. Orang-orang tua kita mengajarkan sedekah ni dari kecil lagi. Kadang orang tua bagi duit pada anak-anak yang membagikan. Itu semua adalah bagaimana dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi manakala meninggal dunia, maka harta warisannya itu nahnu ma'asyirul anbiya, kami nabi-nabi tak meninggalkan warisan. Wa ma taraknahu sadaqah, yang kami tinggalkan ini adalah sedekah. Itu maka ketika Sayyidatuna Aisyah meminta tanah Fadak, apa kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Itu sudah disedekahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Islam ini tidak adil, kerana yang boleh bersedekah hanya orang kaya saja. Apa kata Nabi? Tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu sedekah. Sedekah bukan hanya uang. Yang uang infak, tanah wakaf, padi beras zakat, emas zakat, uang infak. Tapi kalau sedekah, tabassumuka, senyum pun sedekah. Maka kalau masjid buat box, itu ada box masjid, jangan tulis box, yang tepat box infak. Jangan tulis box sedekah. Sebab kalau tulis box sedekah nanti orang lalu senyum saja dia. Yang paling tepat adalah box infak, supaya dia masukkan duit. Tapi itulah keadilnya Allah Ta'ala. Kenapa senyum pun sedekah? Sebab ada orang yang miskin, yang dia tak ada duit, tapi dia boleh tersenyum walaupun hidupnya pahit, walaupun susah, walaupun sakit, dia boleh tersenyum. Tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Likulli sulama minkum sedekah. Setiap tulang-tulang ini ada sedekah. Rupanya tiap-tiap tulang-tulang ini ada sedekah. Likulli tasbihatin sedekah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Likulli tahmidatin sedekah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Likulli takbiratin sedekah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jadi kalau yang sampai nisab zakat, yang ada tanah wakaf, yang ada emas infak, yang ada tak juga ada, maka bersedekahlah dengan tulang-tulang. Subhanallah walhamdulillah wala ilah. Tak juga ada, tersenyum. Tersenyum pun tak boleh, mati ajalah.
Apa lagi yang boleh kita buat sebagai amal kepada Allah Subhanahu wa taala? Tadi saya mula tazkirah pukul 2.30. Sekarang dah pukul 3 suku. Kami turun tadi dari atas pukul 2 suku. Jadi saya dah sampaikan tazkirah ni lebih kurang 50 minit. Oh, dia dah berbunyi, berarti waktu dah habis. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, rezeki manusia ni macam ni. Ada tinggi, ada sedang, ada rendah. Badan manusia pun macam ni. Ada kurus, ada sedang, ada gemuk. Muka manusia pun macam ni. Ada handsome, ada kurang, ada jauh. Kulit manusia pun macam ni. Ada putih, ada hitam, ada legam. Rezeki pun macam tu juga. Jadi kalau Allah bagi kita rezeki, apa kata orang? Alhamdulillah, ini rezeki saya. Sebenarnya itu adalah ujian yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Memang sedap suara nyanyi sambil didengar makan lupis. Kalau mic sudah berbunyi, tanda waktu sudah habis. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan ini. Saya mengajak kepada kita semua untuk menderma pembinaan Dewan Terbuka Masjid Mukim Padang Pak Ahmad, Pasir Putih, Kelantan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini diridhai Allah Subhanahu wa taala. Bagi yang sudah berwakaf, barakallahu lakum fima a'taitum wa barakallahu lakum fima abaqaitum wa ja'alaha lakum tahuran. Mudah-mudahan dibukakan pintu rezeki, menjadi wasilah amal soleh, menjadi asbab turunnya rahmat dan barakah. Bagi yang sudah berwakaf, diberikan rezeki berlimpah, dijadikan sebagai keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan kebaikan dunia dan di akhirat. Di akhir tazkirah barulah keluar box dan kantung-kantung. Sila masukkan yang ada duit. Ustaz Somad pun ada duit sikit. Barakallahu fiik. Sallallahu ala Muhammad.